Guest of Honor Obigadaba, Honorable Minister of Veterinary and Animal Husbandry and Transport and Animal Husbandry, Shri Kasim Basu Agui, Thorapanga Pomasa Yovirakle, Shri Kasim Basum, Honorable Minister, Veterinary and Animal Husbandry and Transport and Animal Husbandry, Government of Manipur. Marching Pana su yoksi lagle. Marching Pana ki Pana lakpa nong mai them boni mai te mahaki loinabi amadi mahaki lupna athian bot ubi rakli. Marching Panagi Athian Port Amadi Mars Pass Contingent Sing Yoksin Birakle Aikoina Athian Port asi receive Torba Matunda Mars Pass Contingent Sing na Anand Singh Higher Secondary Academy da Chatpi Khina Batning Sinjari. Citizen Club na Pantok Chabayang Kayundo Shuba Annual Sports Festival 2023 Haudopari Tanjadu Lagzage. Honorable Minister, Veterinary and Animal Husbandry and Transport, Government of Manipur, Shri Kasim Basu Amadi, Ngasigi Thoramasigi, Chief Host Obigadoriba, Hangzam Arun Kumar Singh, Honorable MLA Wangkai Assembly Constituency Bu, Ekuri States Matakta, Same Sadhu Lazariba, Kampon Langa, Lensin Binapakidamata, Nolok Jali. I would like to request Sri Kasim Basum, Honorable Minister of Veterinary and Animal Husbandry and Transport, Government of Manipur, to take the respected chair. And I also like to request Thangzam Arun Kumar Singh, Honorable MLA, Wangkai Assembly Constituency, to take the respected seats. Mathanda special guest oinaling bidakliba Chingsubam Asok Mitai Construction Private Limited ke MD Busu Fampam Langda Lingsin Binapagidamakta Noluk Chari.
मथंगदा सिटीजन क्लब की प्रेसिडेंट की थौगाई पुबीरिबा नावरेम महेंद्र बुसु फमफम लांगदा लेंसिन बिनाबगीदमक्ता नोलुकचरी Guest of honor amadi chief host president amadi special guest na from langda lengsin bikraba matungda ngasigi pana mari ki pana lakpa singbu akoi ki yet lom da stage asigi yet lom da semja duna akoina pham langda lengsin bele pagi damakta semja sajaduna lairiba sida lengsin bina pagi damakta ningsing jari wangbrem pana ki pana lakpa mainam joni kanta singh marjing pana ki pana lakpa nongmaithem boni maitai kaupru pana ki pana lakpa bikram lukram thangjing pana ki pana lakpa naurem herojitpu mathang sitna pham langda lengsin bina pagi damakta hanna ningsing jari स्टेज असिगी येत थांगबदा अखोइना पना लाखप सिंगिदमक्ता सेमजा साजरीबा फमफम लांग असिदा लेंसिन बिनबगिदमक्ता नोलुकचरी पना लाखप सिंगी लेंसिन बिबा मतमदा खोगी क्लब की चनरिबा वामा कौथा वांब्रेल मार्जिंग कौब्रु थांजिंग हाइबादुगी ऑर्डर दा मखा इथंग थांगबदा वांब्रेल मथंगदा मार्जिंग मथंगदा कौब्रु मसुंग awang ithang thangbada thangjing panagi pana lakpai kai khumna jariba singna tengsin binaba khangam jari Hello. मथंगदा ngasigi thora masigi guest of honor chief host amadi special guest president da lengyan phi khudol tambagi tanjama katang laujage akoi ki volunteers singna ngasigi guest of honor ki from langda lengsin biriba Shri Kasum Vasim Minister Veterinary and Animal Husbandry and Transport Government of Manipur ki mafamda lengyan phi amadi page khudol tambinaba ningsingjadi Honorable Minister Kasim Vasum ki mafamda lengyan phi amadi page khudol tambinaba gidamakta ningsingjari अखोई volunteers सिंगना Honorable Minister Kasim Vasum Veterinary and Animal Husbandry and Transport Minister Government of Manipur ki mafamda Rosette amadi lengyan phi khudon tambigani
Honorable Minister da Lengan P amadi Rosette Khudom tambikraba matungda ngasigi thoram asigi Chief Host oibiriba Wangkai Assembly Constituency gi Honorable MLA Thangzam Arun Kumar Singh gi mafamda Lengan P amadi Rosette Khudol tambina bagidamakta ningsingjari mathangda ngasigi special guest ama oibiriba Mitai Constructions Private Limited ki MD Chingsubam Asok Maitai ki mafam dasu Lengyan P amadi Rosette Khudol tambigani mathangda Citizen Club ki President oibiriba Naure Mahendra ki mafam dasu Lengyan P amadi Rosette Khudol tambigani Volunteers singna aikogi guest of honor chief host special guest amadi president ki mafamda bouquet khudol tambina bagidamakta nolukchari aikogi volunteers singna matang manau naina aikogi guest of honor chief host amadi special guest loinana president ki mafamda bouquet khudol tambina bagidamakta nolukchari Honorable Minister Kasim Basum, Honorable MLA Thangzam Arun Kumar, Maitai Constructions Private Limited ki MD Chingsubam Asok Maitai amadi Citizen Club ki President ki Thogai Pubiriba Naure Mahendra ki mafamda bouquet khusina gachagani Guest of honor, chief host, special guest, president ki mafamda bouquet khudol tambikraba matungda mathang tarak pada thoram asigi makha tarak ko oina aikogi pana lakpa mari wangbren pana gi pana lakpa mainam joni kanta singh marching pana gi pana lakpa nomaithem boni maitai kaubru pana gi pana lakpa bikram lukram amadi thangjing pana gi pana lakpa naurem herojit ki mafamda Lengyan P Rosette amadi bouquet khudol tambigani volunteer singna aikogi stage asigi yelom thambada pana lakpa amadi makhoigi loinabi singi damakta sem saduna lei biriba asida chapiduna volunteer singna Lengyan P Rosette amadi bouquet khudol tambina ba ningsingjari Today's special guest, Commanding Officer Headquarter 9 Sector Assam Rifles Kaithel Manbi, Brigadier Yasdeep Sangwan SM. I would like to welcome and thank Brigadier Yasdeep Sangwan SM Commanding Officer Headquarter 9 Sector Assam Rifle Kaithel Manbi. Volunteers singna thorom gi makha chatharak ko oina volunteers singna aikogi pana lakpa amadi loine bisingda Lengyan P Rosette amadi bouquet khudol tambina bagidamakta ningsingjari wangbren pana ki oina mainam joni kanta singh marching pana gi pana lakpa nongmaithem boni maitai kaubru pana gi pana lakpa bikram lukram amadi thangjing pana gi pana lakpa naurem herojit amadi Ma kiloine bigi mafamda Lengyan P Rosette amadi bouquet aikogi volunteer singna hauzik khudol tamgadaure kai khuna jariba pana lakpa marida
क्लब की माइकईदगी लेंयान फी बुके नचिंबा खुदोल तमलबगी तुंगदा कुमसी चही की याखै हुमदोइरक सुबा एनुअल स्पोर्ट्स फेस्टिवल असिगी pana lakpi ribai kai khumjirba singna formally miyam mangda pana lakli habadu khangnana ba pana gi koyet upigani pana gi koyet upigadori ba kai khunajariba sing adudi mamangi chahi inglising aniga kunithoi da pana lakpi ramba sing mingwina panjarabata wambrel panagi pana lakpi ramba nomthomba margin panagi pana lakpi ramba yunam gojendra Elias Gopi, Gabru Panagi Pana Lapiramba, Wangkhemim Romi, Thangjing Panagi Pana Lapiramba, Chapram Anil Haibesinau, Maria Sina, Kumsi Chehigi Pana Lapiriba, Wamrel Panagi, Mainam Joni Kanta, Marjing Panagi Pana Lapiriba, Nomaithem Boni Maitei, Gabru Panagi Pana Lapiriba, Bikram Lukram, Som Thangjing Panagi Pana Lapiriba, Naure Mehero Jeta, Koyet Upigani, Haibesinau Singasi. Shem saduna lebinaba khanganjari koyet sing asi kaithe lakpam mohori maitaina sem saraba adugumba koyet ni asimna ka pose ma khada nga tang thamba ya ro do ya ge no ai lo singa tang thamba ha go ma thwa ji ne sabran taw ye ye ti wang ge ni do ado ma khat a ni tham lo lo pa ya si khala lo si ko kya ha ni ba ga ta Vâng, có gì? Mới giúp nó rồi can đây nè. Nó liệt rồi. Rồi can nó có thể tiêu vào. Cái mà anh nó đi lắp rồi. Nó cái thuộc bộ rồi bà. Ai video rồi. Cái nó có tiêu vào. Đây là có thể. Ada group ra mà. Rồi. Koyet sembiriba pabung kaithalapam mohori lampaga sigana pada lairaga di ling sembirna ba khanganjari pabung kaithalapam mohori Vicky.